God will turn your sorrows into dancing, your bitterness into joy. Mabalin nga datayo kat ada iti kapadasan tayo, ada iti liday tayo, problema tayo, iti pait iti biyag tayo. Mabalin nga adu iti kapadasan tayo ayaten nga kakabsat ngam ti ibingay ko tata, God will turn your sorrows. Dagijay nga liday mo, dagijay nga pait iti biyag mo, ket pagbalinan to ni Apo Dios nga ragsak dayta ayaten nga kakabsat. Daytoy ket istorya iti maysa nga pamilya. Ngam fokusan tayo jay mother nga ni Naomi. Okay. Ti asawa ni Naomi isu ni Elimelech. Ada iti duwa nga anak da nga Malon in Chilion, taga Bethlehem da. Bethlehem iti lugar da. Ngam din manon di jay tiyempo nga nagkaroon iti bisin ijay Bethlehem. Okay. Ti kayat nga asawan ti Bethlehem is house of bread. Nagkaroon iti bisin napukaw iti tinapay ijay Bethlehem. Isu nga iti pamilya ni Elimelech, asawa na ni Naomi, ken duwa nga anak da Malon in Chilion, napanda ijay Moab, pinanawan da ijay Bethlehem. Gaputa awan iti makan ijay Bethlehem. Napanda ijay Moab, ijay tinag migratan da, nagbalayan da. Ket idi nga napanda ijay dijay duwa nga anak da ni Malon ken ni Chilion, nakiasawa da ijay Moab. Saan nga Israelitas ti inasawa da no di ket Moabites. Okay? Ket ti asawa dijay maysa ni Orpa. Okay? Ken ti asawa jay maysa Ruth. Ti kayat nga asawon iti Naomi pleasant, napintas nga nagan. Ken ni Chilion is madinga nagan, dying. Ini Malon is sickly. Isu nga sickly in dying ti kayat nga asawon jay anak da nga duwa. Okay. Ket idi nga adada ijay natay ni Elimelech. Okay. Sinmaruno nga natay ni Malon in Chilion, tasikli in dying nga rod adi natay da. Okay. DJ asawa da nga da Orfa in Ruth isu itinabati ken ni Naomi. Isu itinabati. Ket kunani Ruth agsubli ijay Bethlehem. Kunana. Ket kunada ti Orfa sumurot kami. Kunada gitu dua sumurot kami kanyang. Okay, ket kunani Naomi saan nga mabalin. Taawanan ti anak ko nga asawa ni. Nga oray tupay madanak ti asawa tata. Okay. Oray no agsikugak. Ket no agganakak saan mutla ang mabalin nga asawa niyo gaputa ubing launa yan. Okay, so nga agawid kayon. Okay, kunani Orfa wen garod. Ta Orfa ti kayat nga asawon tel-tel. Detoy back of the neck. Okay? Ni Ruth mayat jay kayat nga asawon tinagan na. Dua, beauty and friend. Isu nga pagnayunan, beautiful friend. Ti kayat nga asawon ti Ruth. Kunani Ruth, ijay Ruth 1:16, saan da kadi nga piliton nga panawan ka? Ti papanam, mapanak, for you lodge, I lodge. Ti pagyanam ket isumot lang ti pagyanak ti tattaom isu ti tattao kuno ti kabagyam isu ti kabagyak ti Dios mo isu ti Dios ko ti pakatayam isu iti pakatayak ti pakaipunpunam isu ti pakaipunpunam.
Kat kastoy kumati aramidon ni Apo Diyos kadata. Okay? Death parts you and me. Till death do us part. Kasla ibagbaga iti agasawa. Agasang ngay deta ngayon baga ni Ruth. Hallelujah. Sa di naman nga papanam, mapanak. Okay, iso nga po na ni Naomi, sige umay kano iso iti kayat mo. So nga din nagawid da. Hindi nga nagawid da. Ije Bethlehem. Ado nga dagi jay babae nga nang kita kadakwada. Oh, Naomi, si kadayta. Okay. Si kagandayta nagsubli kayo gayam. Kaputa ije Bethlehem nagsubli iti tinapay. Adan iti bendisyon. Mo iti Bethlehem ket isu iti ayan ni Apo Dios. Okay, adan iti bendisyon. So nga di nagsubli da Ruth, daan nagsubli da Naomi kani Ruth ijay napanda. Oh Naomi, himbagta da ka baka kunada adi. Ket amuyo ti kunani Naomi ijay 120 ti Ruth. Sandak nga awagan nga Naomi. Putaan nga maibagay iti nagan ko iti kanyak. Okay, Naomi is pleasant gamin. Awagan dak iti Mara. Okay? Awagan dak iti Mara gaputa dayta iti bagay ko. Itak man ijay 120. Didak awagan iti Nuimi. Awagan dak iti Mara. Tapin narigat nak iti Dios ama nakabalin amin. Pinarigat kanu ni Apo Dios. Narang ayak idi pumanawak ditoy. Ngem ita ima-imaak nga insubli ti Apo. Apay nga awagan dak iti Nuimi. Idintua dinidigra ken pinarigat nak ti Apo ama nakabalin amin. Kas jeti inbaga ni Nuimi. Kaputa idin napandakan ije Moab adu iti kwartada. Hindi dada ije Moab awan nabangkrap da napo na ibos jay kwartada jay makanda. Natay pay ni ilimilik nga asawa na. Natay pay jud duwa nga anak da. Isu nga kunkunana nga awan. Awagan dak iti Mara. DJ Mara kahit nga asawon bitter. Napait. Okay, ket karon na ditoy pinarigat nak ni Apo Dios. Ti ibagbagana nga nang parigat kinkwana pagpabasulo na ni Apo Dios. Okay, amuyo ijay James 1:17 amin nga naimbag ken perpekto nga sagot. Good and perfect gift is from above, coming down from the Father of lights. Okay. Awan ti baga na ijay Biblia nga ni Apo Dios mangted ti sakit, mangted ti didigra, ni Apo Dios haan nga mang i-curse, gaputa awan iti curse sa dilangit, awan ti sakit sa dilangit, awan iti dakes sa dilangit. Okay. Uray ni Abraham ayatan nga kakabsat. Amuyo kunani Apo Dios apay nga nangan ka iti iparparit ko kin ka nga bunga iti kayo tapno saan yung nga kanon. Anya iti inbaga ni Adan gapu ijay babae nga inted mo. Di ba? Pabasulo na ni Apo Dios no saan mo kumanga inted. Ni Eva di sa anak ko mga nagbaso. Okay? Kat mabalin nga kasjay tayo. Inya dagijay nga liday nga mapadpadasan tayo. I myself, I have so many bitterness. Okay? Iti biyag. Ti anak gayam ni Apo Dios masapol nga maawatan niyo. Iso ti target ni Satanas. Remember Job, ni Job saan nga ni Apo Dios tinang parigat kinkwana. It is Satan. Naawatan tayo ayatan nga kakabsat.
Isu nga iti mangparparigat kada tayo, it is not God. It is the world. It is Satan. Ngam numamingsan jay sarili tayo nga decision isuin mo't lang iti mangparigat kada tayo. Tadanoy mi. Apay gamin nga pinmanaw day jay Bethlehem. Kat Bethlehem isu iti lugar ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. Okay? House of bread. Isu da iti nagaramid iti problema da. Sadan to pay mapadasan iti tragedy, rigat, ijay Moab. Sadan to pay pabasbasulen ni Apo Diyos. Ngam amuyo ayatin nga kakabsat. Uray no ni Noemi kat inpakita nati ungot na ka ni Apo Diyos. God is still gracious. Amen? Gracious ni Apo Diyos. Gaputa idinagsugli da ijay Bethlehem. Because of wrath, agyaman tayo dati wrath ni Naomi. Because of wrath, to make the long story short, inasawa ni Boaz nga kabaknangan ijay Bethlehem ayatin nga kakabsat. Isu nga idi mangrugi nga mapadasan da iti bendisyon ijay Bethlehem mayat mo't lang ti inbagani Roth ijay Roth 2:20. Oh, nabendisyonan si Apo Diyos. Nabendisyonan iti Diyos. Nga isu iti tinati tayo. Hallelujah. Magkita tayo. Nga even iti rigat tayo uray no mamingsan ada iti pagpasugnuran tayo kun ni Apo Diyos. God is still faithful to His word. Hallelujah. Uray siya ada iti kapadasan mi ada iti nagkamaliak ada iti saan tayo ngay naramid nga nasayat ngam saan nga dayjay iti gapuna nga binbaybayan ni Apo Diyos. Okay, dayjay iti gapuna no apay nga agtultuloy tayo. Ijay 2 Peter 3:9. God is patient for us. Okay. Patient ni Apo Diyos. Agyaman tayo ni Roth ijay Roth 4:14. Naganak nga ni Roth ay ni Roth naganak ni Roth. Okay. Ket adda ni Naomi nga nang ugba ijay ubing. Amuyo jay ubing itiragsak na. Gaputa ti kunana natay dijay duwa nga anak na awanin ti agtawid ijay kinawak nang da. Awanin ti mangituloy iti linyada, iti linyage da kasla agsardengay iti naganda. Okay. Isu nga kunana nga my life is bitter. Gaputa awanan iti tagapagtawid da mangituloy ijay pamilyada. Ngum sa nang amungan ni Roth nga taga Moab. Okay. Ni Roth nga saan nga nang baybayan kinkuana. Isugayam iti makatulong kinkuana. Amen. Naganak ni Roth. Okay. Kat amuyo jay Roth 4:14. The woman said to Naomi, "Blessed is the Lord who has not left you without a redeemer today, and may His name become famous in Israel." Okay. Nabindisyonan ni Noemi tani Apo Diyos iti malikodan dagi siya nagsalsalusunan na nagrigrigata na nagbalin nga ragsakyan kwa na gaputa adati apuna nga mangituloy iti pamilyada ada iti tagapagtawid da kan daytoy pa DJ anak na pay pinili ni Apo Diyos nga isu iti agbalin nga ancestor ni Jesus. Ti daytoy nga gundaway because ni Roth naragsak gaputa adati apuna. Amuyo da tayo naragsak tayo ta da ni Jesus
nga isu iti nang redeem kada tayo, isu ti nang pakawan iti basol tayo, isu iti nangisalakan kada tayo, isu ti nang reconcile kada tayo kun ni Apo Dios, isu ti kanayon nga adda kada tayo, mangted iti ragsak kada tayo. Hallelujah. Madaydayaw ti